ülkemiz büyük bir ülke, büyük bir ülkenin mirası üzerinde biz duruyoruz. Tarihimizde biz dünyayı yönetmiş bir ülkeyiz, milletiz. Tekniği, teknolojiyi, ilmi en iyi kullanan ülkeyiz, insanlarız. Maalesef bizi bu ilimden, uygulamalardan uzak tutmak için dış baskılar var. Nükleer enerji de bunlardan biri. Nükleer enerjinin asıl amacı ülkeye girmesi, nükleer teknolojinin girmesi demektir. Nükleer teknoloji girdiği zaman biz uyduda yaparız. Nükleerle ilgili ne varsa onu yaparız. Akkuyu'da nükleer tesis kurmak için anlaştılar ama yap işlet devlet gibi bir modelle yaptılar. 21 milyar dolara. Halbuki bizim ülkemizde Türkiye Atom Enerjisi Kurumu vardır. Bizim ülkemizde yine nükleer mühendis yetiştiren okullar vardır. Evet. Hacettepe'de vardır, İstanbul Teknik'te vardır, Boğaziçi'nde vardır. Bir sürü yerde var. Biz her şeyden önce kendi insanımıza güvenmemiz lazım. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'na görev vereceksin. Diyeceksin ki bize nükleer santral yap. Çünkü ta 1960'lı yıllardan beri Türkiye Atom Enerjisi Kurumu vardır Türkiye'de. Amacı da nükleer santral kurmaktır. Nükleer enerjiyi Türkiye'ye getirmektir. Oraya o görevi vereceksin. Bizim mühendislere de diyeceksin ki orada çalışacaksınız. 21 milyar dolara biz 21 tane nükleer santral kurardık. Nükleer enerji, nükleer santrali biz dile getirdiğimizde bütün bunları biliyoruz. Çünkü bizim ülkemiz her şeyin en iyisine layıktır. Biz o teknolojiye girmek durumundayız, mecburuz. O teknolojiye giremezsek çağdaki gelişmeler takip edemeyiz. Dolayısıyla nükleer enerji aslında tehlikeli bir enerji değil. En temiz, en güvenilir enerji kaynağıdır. Nükleer enerji. Nükleer enerjide tek ve tek sorun atıklardır. Atıkları nereye atacağın, nereye koyacağın önemli olan sıkıntı odur. Onun içinde çözümler var. Eğer biz nükleer enerjiye girsek uydu gayet rahat yapıp onu uzayda, herkes uzaya gönderiyor. Uzaya belirli noktalara atıklar atılabilir. Bazıları betona gömüyorlar, onu da yer altına koyuyorlar veya okyanusun altına atıyorlar. Ama problem bu. Amerika enerjisinin büyük bir kısmını nükleer enerjiden karşılıyor. Fransa öyle. Yakınımızda Ermenistan'da nükleer santral var. Bulgaristan'da var. İşte Ukrayna'da var. Rusya'da var. Bize Türkiye'de yok. Neymiş efendim? Eski teknoloji. Eski teknolojiyi almazsın kardeşim. Yeni yaparsın. Bak tsunami oldu Japonya'da. Tsunami'de nükleer santral dalgaların altında kaldı. 300 tane bilim adamı kendileri bile bile radyoaktif serpintiyle karşılaşacağız bile bile gittiler, o santralı söktüler, yaptılar, onu ortadan kaldırdılar. Oradaki problem de şuydu, kumanda merkezi var ya, nükleer santralın, onu zemin kata koymuşlar. Eğer bir kat veya iki kat yukarıya koysalar, orada o serpinti de olmayacak, orasıları görmeyecek. Şimdi en son gelişme, o nükleer santraldaki kumanda konsolunu zemin kata değil de 5 metre daha yukarıya koyuyorlar. Biz o dönemlerde 1990'lı yılların ikinci yarısında bunu ortaya attığımızda, söylediğimizde nükleer enerji korkulacak bir şey değildir. Hatta nükleer enerjinin tahribatı uçaktan daha azdır. Çünkü o zaman bir uçak düşmüştü, 300 kişi ölmüştü. Yıllardır nükleer santrallar vardır. Bir Çernobil hadisesi dışında öyle önemli bir hadise olmamıştır. Onun da önlemini alacaksın. Eski teknoloji kullanmayacaksın. Yeni yapacaksın. Dolayısıyla nükleer santral bizim ülkemiz için gereklidir. Biz yurt dışında bir yerde gittik, piknik yapıyoruz. Yakında enerji hatları var. Hiçbir duman tütmüyor, bir şey yok. Bizim yanımızda orada üniversitede okuyanlar vardı. Dedim ki burası nedir? Dikkat ediyor musunuz? İşte fikir söylediler. Ben dedim bu nükleer santral. Yani bizde 100 metre yakınında, 100 metre bile değil, 50 metre yakınında. Yani şu eski Van der Zee binası gibi yakında
biz piknik yapıyoruz. Nükleer santralın yakında Türkiye'de diyorlar aman korkarız hep, olur şu olur bu olur. Ondan sonra inanmadılar, gittiler baktılar. Excel Nükleer Plant diye yazıyor. Excel firmanın ismi. Nükleer tesis. Bu şekilde biz de ülkemize kuracağız inşallah. Her şeyin bir zamanı var. Bunlar 21 milyar dolara kuruyorlar ama gerçek milli görüş iktidarında biz onun 20'de birine, 21'de birine serpinti yapacağız. Her yere birer tane akarsuların kenarına. Türkiye akarsu zenginidir. Nükleer santrallarda da soğuma problemi vardır. Evet. Bu soğuma problemi akarsularla kaldırılır. Akarsu olan her yere koyacağız. Hatta o zaman bana sormuşlardı. İşte Akkuyu var, Akkuyu deprem bölgesi. Dedim ki bizim Ağrı deprem bölgesi değil. Ağrı'ya koyalım. Ağrı su yönden de zengindir. Evet. Fırat'ın, Karasu'nun olduğu yerdir. Oraya koyarız dedim. Öyle bir şey çıkmıştı gazetelerde. Bizimle tartışmalarda şey yapamıyorlardı. Yani hani Greenpeace var, benzeri kuruluşlar var. Bizi kendi fikirleriyle ikna edemiyorlardı. Biz onları ikna ediyorduk. Evet. Bize telefon edenler daha sonra tamam teşekkür ederiz efendim diyorlardı, kapatıyorlardı. Evet. Bu şekilde.